Ang kosto wngo. Twi nwngna rok khe? Twi nwng rok bono monok phro no. Aphro kosto wngo. Obo bo? Bono hojak. Tatra, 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 tatra. Kasing phano musung sai ram le tabo. Musi. O mai chaphuru khe kosto wngkha na. Kosto wngkha. Ekdom chwrai khe nai di. Totra o tamo khe kotorma. Khoroksa Jehuwa Molsom 3 bosorni chwraini video. O video nugwi kwbangma hasteni lukurok call khlai horkha, o video bo jagani tei bini address kisa sadi hwnwi. Hwnkha khe ang bini address tabuk kisisa sao norokno. Bini address hwnkha khe Jompuijola PS bai khopjak Thelakung amchaini Twichangma Para. Bini kamini mung hwnkha khe Twichangma Para, bisi hwnkha khe Soigoria ADC village. Hwnkha khe bono chuba horna bagwi kwbangma lukurok contact number tei GPay number rok sanlaikha. Ang GPay number rwmani ah jaga baksa ano confuse wngjagwi call khlaikha, tamni hwnkha khe ang GPay number bini ma babuni kok baino ang rwkha. Tamni hwnkha khe bini ma babuni mungsa kwrwi, kunu GPay kwrwi, kunu PhonePe kwrwi, kunu bank boi kwrwi. Emon khe borokni nukhungo aswk khe chukya, tamni hwnkha khe bini buma bupha, nini jehetu tongma ba nini officially nini omnono swnamwi rwdi hwnwi borok sahorkha. Ang nijibo thangwi ah jaga ground report khlaikha, hwnkhe norok o video no, je chwraini video no norok kisa puila nai naigadi. Rilo, rilo. Jehuwa Molsom. Yang nahala, yang nahala. Yora sobat do. Sung, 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 nang hal nani. Yang nahala ko. Iko nai do. Obo nugwi mankha na norok. Aske tor sai tongkha bo. Naidi. Omo phate twi, phate twi. Soda sa. Namak tro. Kok maya na. Ihi chini kok maya na bo. Maya. Mane o sabo to saya to mane motok tong ta. Motok ta na. Rong kheno hakhe pui. Hwnkhe norok nugwi mankha na Jehuwa Molsom bumswk chwraini boyos, bini boyos wngkha tabuk 3 bosor. Omo hai norok nugwi mankha na bini je tube ma hai kotorma khlaiwi. Obo chwng saimankha doctor ni mutabek o Tripura haste o bono surgery khlai manglak kha hwnwi phatar haste o rohornani hwnwi doctor rok samani yagulo buphasong nukhungo thangwi emon khe borok kunu chabwi manna liya, kablaimang tongkha, hwnkhe chwngno sahormani yagulono chwng borokni nukhungo thangwi o mangpilino tisawi lukurokno phunukmani. Tini sik jora tei lukurok borokni family o chuba horkha, total 7253, 7253, 53 taka, ani je o channel tei lukurok chuba hormani. Buini channel tei ang bui bwswk chuba horkha ang abole saimanya. Tini sik jora tei ani channel tei lukurok chuba horkha 7253. Aboni bisingo total chuba horkha 23 jona. 23 jonani bisingo sabo sabo chuba horkha ang norokno o video no phunugwi rwsinai, mung khoroksa khoroksa saglakha. Tei khoroksani mung ang mention khlai manglakha, tamni hwnkha khe o dara bini mung mention ta khlai di. Haiphano bo bwswk chuba horkha lukurokno hwnkha khe, bo o chwraino chuba horkha total 5000 khlaiwi bo chuba horkha o dara, Jehuwa Molsomno. Hwnkhe norokbo tini ni simi je nugwi tongnairok, bono je khairoknairok, norok bono chuba horna muchung kha khe norok officially let nugwi mankha na, GPay tei PhonePe tei QR code. O jaga norok je manmani chuba hordi, hwnkha khe phaidi hwnkhe chwng bono je mansak chwng bono chuba horlaiwi phatar hasteo chwng bini sak hamnai rwnani bagwi rohor laiano. Jehuwa Molsomni umor tabuk matro 3 bosor chikuk.